Air mata terbingkai di antara kelupan matahari yang tak tertuduhkan. Sebut saja namaku Miftahul Jannah. Setiap hari pergi sekolah. Pagi lah pai sekolah. Abak ko lah siang lah pulang lo. Ah, tu, Pak. Hah? Ah, tu. Bawa tali, Pak? Tantang je, Pak. Ah, kolah. Bantuak urang naik-naik layang-layang, Pak. Ah. Tu kanai rumah Apak nah. Kanai, ah. Kanai apo? Apak kan dari apo, Pak? Perusahaan palebaran jalan. Oh. Jadi, pemerintah, Pak, ka apo, Pak? Ka buek jalan tol. Ah, tu? Kanai rumah ambo? Iyo, takanai bantuak ko caliak-caliak peta, eh. Lah diukua tadi. Ah, tu baa lah solusi lah, Pak? Iyo, tu dipaso diganti untung namonyo, Pak. Ah, bara? Udah tak apa, dah. Yo tu diganti ko rumah Apak di pemerintah. Lah. Beko Apak pindah ka tampek nan lain. Gitu ah. Itulah murah, sa manyabuik tu. Tapi bara, lah ndak ka marugian ka ambo, mambunuah ka ambo. Indak, pemerintah tu maha diganti, Pak. Bara ko Pak dulu Pak bali sameter? Iko sameter dulu 16,5 mah. 16,5. 16,5 juta. Tu malu Pak namo nah. Tu tanah sabalah awak tanyo 200 ribu sameter sarinyo bali. 16 juta tu maha leh. Ah, iya, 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 segitu lah. Segitu kan? Ah, kini bara ka Apak jua. Ah, itu ah. Ya, kalau itu disesuaikan lo, ya, ya, kini wah. Yo, bara. Ya, kini kalau kini, ya, 1.000 lah. Sajuta. Ya, sajuta. Ah, kalau pemerintah beko, Pak. Ya. Tu bisa nyo bayia agak 10 juta. Ya lah. 10 juta sameter. Ha, gitu ah. Pi pindah Apak gitu ah. Kok sampai awak caliak-caliak peta, Pak. Aku rumah Apak aku dah pas di pancang yang mana. Nyo kan jado tonggak aku dah. Ya, ya. Jalan layang, Pak. Ha, tu situ lalu oto beko leh. Tiang apa? Tiang tol? Tiang tol, eh. Pas di siko mana, Pak. Di siko Apak ukur-ukur tadi. Kanai rumah Apak. Kanai. Ka situ ke, Pak, ah. Tu kanai beko nah. Tu rumah, oh, rumah nan muko kanai, yo, rumah muko tu. Kanai beko nah. Ha, gitu ah. Kalau lamo, Pak. Ha, lah ikhlas, Pak, gitu ah. Yo, itulah tantu buko tanah ambo dulu, bara tanah ambo. Iyo, sado nah, Pak. Yo, sado. Abih sado lakang. Tu ah. 10 juta sameter di Gunting Marga. Ya, baik, gua muko apa? Adeh. Berarti Pak kan lai ibarat setuju? Ya, kalau itu, kalau lai ado itikad baiak dari pemerintah untuk mangganti tanah ambo, ambo tu setuju. Iya, iya lah. Kalau ka mancari rumah ciek lai tu tak gampang sajo, ambo. Ah, ba ka di DP dulu, tahu ah. Ko. Ah, DP lu agak salah dia. Ya. Ti apa nak dombak ini dah? Tak apa dah. Ko alat. Wah, ko anu mo. Alat paku biasanya. Alat paku. Oh, lombok piti ini lah. Belum lah. Kak, berarti lai rumah Pak lah? Lai, kalau itu, kalau lai jajaleh di pemerintah, itu dah namusan. Ya. Pak, kalau rumah Ungku tu, saya kenal Pak orang punyo. Ah, biar itu urusan. Ah, Pak, saya. Itu ambo, saya. Ah, iyalah. Kanai dia pelebar jalan muko. Ah, itu urusan ambo tu. Baik, tol. Tol, iya, tol layang, mah. Tol layang, ya? Iya, tol layang. Berarti rumah aku tentang tonggaknya bisa jadi tu tonggak lo baliak situ. Iya. Ah, baik. Ini luruh gini ko nah. Ya, ni. Jadinya ko tembus ka pun, Pak. Jawa Padang main nah. Oh. Tol, eh. Tembus, tembus kini. Ya, salut ambo jo pemerintah kini. Salut. Iya, Pak. Apo? Ya, rancak, aponyo tu rancak, apa namonyo tu lah? Infrastruktur. Infrastruktur. Lah, Pak. Misi awak lu, Pak. Berarti Apak maurus, Pak? Kalau iko, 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 Amak. Ah, ya. Lah. Ah, ya, Pak. Misi, Pak. Yo, tadi. Aduh, aduh, san rasaki. Aduh, aduh, san rasaki. Tu lah duduak manuang se siko namo ni. Nah, tibo san rasaki. Kalau lah serius pemerintah bantuak ko, ko lah. Ko lah piti ko bantuak ko. Godok ko bisa dialuh. Wit! Wit! Maimbau dah. Ndak maimbau dah, mari ah. Oh. Kamari sabanta. Ah, mangga. Pangki gaya mah, ka pai kama? Eh, ka pai arisan. Oh, arisan. Iyo, arisan bulan. Manga, manga ado imbau. Ado. Bantuak ka pindah awak bantuak. Eh, pindah kama awak? Pindah kama awak? Cari rumah sabalah ciek lai. Baa tu kok pindah lah awak dah? Di perumahan Pungki tu. Tapi ya, tanah awak ko kanai dek jalan tol. Cek sia lo? Tibo ado EO dari pemerintah tadi, dari urang pengerjaan jalan ko. Jadi, tanah awak ko diganti rugi oleh pemerintah nanti dengan 10 juta per meter, dan iko akan piti ko kito akan manfaatkan nanti, kito ukua tanah kito, bara tanah kito ko nanti kito ukua, kito bali rumah ciek lai. Kemudian rumah Godok ko kan kanai. Iyo. Nah, Godok ko bisa nanti kito bali se tanah iyo, ya, dengan 10 juta per meter itu kito bali rumah Godok ko. Nanti Godok ko kan nanti kito bayia sajo nyo 1.450.000 semeter. Oh, iyo lah, jalua lah, sekolah tamat dulu tu doh. Ah, iyo, SR ndak tamat. Iyo. Mambaco se ndak pandai. Iyo. Ibu bapak kami bapak. Ha, itu sajo tulisan dibuek tu, ah. Ibu bapak kami bapak Budi. Ha, itu dibuek tulisan tu, tu ndak pandai baco tu. Iyo. Ah, jadi macam itulah. Nah, kecil ado simpan-simpanan apo tu untuak manulak di tu talang itu dulu. Oh, banyak lo tu dah. Paling 4 M lah. Ondeh, rumah Godok 4 M lo. Ya, itu kan kito bayangan se dulu, bayangan se dulu, luas bara tanahnyo bara, nanti pemerintah mangganti kerugian tanah awak bara, awak bali rumah Godok ko kasadonyo. Nah. Nah, Atau lai duo kali lipek dapeknyo, liak, ampek baliaknyo. Satangah lipek, manga duo kali. Ondeh, iyo, ampek satangah lipek. Tu, ado lah ya, ado suruik untuak sekolah anak. Lah, ado. Ha, ya, betul. Tapi anak baru masuak sekolah lo, lu tu siap tu, bekonyo ka mukonyo, bali bukunyo, bajunyo tu, bah. Ah, ndak tabayang piti nan mangalir ka awak dari pemerintah. Ndak ado bayang, ndak tabayang saketek lah, lai. Lai. Bayang sakali dalam banak, dalam panganak tu, bayang sakali. Bok iyo batumpuak piti tu. Iyo. Lai tabayang tu, ya? Iyo, iyo. Ah, iyo. Bantuak tumpuak kain sudah bajamua, ya. Nah. Nah, lah, Widi. Ah, iyo, awak persiapan lah itu dulu, ya. Oh. Oke. Ambiak itu, ambiak siap lu, ya. Apalah, apalah. Ya, untuak bayia rumah Godok lah. Tu nak diimbau arisan. Hah? Nak diimbau arisan. Oh, dari arisan. Tabayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wid. Ha. Ada ni, ni. Awak ni dah. Oh, ni. Ah, ko dah lah. Banyak ah. Yo, ko lah bagaden, sawah lah bajua, sawah nak gaden waktu tu. Sudah tu nda. Lah gadaian. Yo, sudah tu adolah lai tabungan anak. Tu sagalo ameh nak ado lah dah. Ah, lah bajua. Jadi pitih sado. Ah, ndak baa. Nah, yo, itu namonyo mundur selangkah untuk menepis yang terbaik. Aduh. Ya. Dah pacik dah lu ah. Ya. Barek bana. Alah, tu. Elok, elok, elok. Ah, bocor dek ah. Nah. Aduh, aduh, sen nikmat apo jalan tol ko ah. Iyo. Kalau ndak ado jalan tol, ndak mungkin ndak sarupo iko. Nah, ndak mungkin ado upaya awak untuak iko kalau ndak terjadi ja, mambuek jalan tol pemerintah. Ah, iyo. Ah, iyolah, ndak baa tu lah, kalau salasai ni ko datang milo Godok ko. Kalau bisuak kalau lah tarimo bisuak, ah, tu bali oto, nah, Honda nak do kini lah tu bali oto, bali rumah. Itulah. Ah, tu pai jalan-jalan nak kena. Itulah pasti tu mah. Ah, iyo. Kama ka New York? Oh, ka Paris. Paris. Iyo. Sabut salah, sabut salah. Ah, deh. Nah, yang paling jauah, manga ka New York, ka Paris bisuak. Ka Sawah Suduik bisuak diantaan. Deh. Yo oto antaan, ah? Iyo, yo oto, awak bali oto lu. Ah, ndak mungkin awak ciek pai san. Iyo tu iyo nyo. Yo, dah tamui lah, Godok lah, bia apo, capek lah tu, ah. Capek lah, salasai urusan tanah ko. Nah, ko lah cuci piriang balakang, nah. Ah, deh, lah elok dah. Iyo. Nah, iyo barek pitih banyak, ah. Banyak ti, Wak, ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduak, duduak lu, duduak lu, duduak lu. Tapi rumah beta di muko. Tentu dari muko beta. Oh, duduak, duduak lu. Alah. Kalau jaleh. Anak bawa ko kalau jaleh. Ndak. Dulu kan nyambuk bajua rumah, iyo. Dulu iyo, dulu iyo. Bara sameter tanah? Dulu rencana bajua sekitaran 1,5 juta. Ah, tu nan ambo tangkok dulu. Ambo bali 16 sameter. Kini, ambo labiahan dari 1,5 juta tu. 1.600.000? Iyo. Oh, ndak bisa. Apo ndak bisa? Ambo dulu nan nak manjua tanah, kini ndak lai. Soalnyo tanah ko alah maha tajua kini. Iyo, bara mahanyo bara? Kalau kini urang maambiak sameter tanah tu 8 J. 8 J. Ah, 9 J. Ah, 9 juta. 9 J. Meter. Ha, ukua lah. Kalau jaleh tu. Ambo lah jaleh bara meter rumah ko dari dulu lah, ambo ukua lah jaleh. 9 J. Yo. Ha. Iyo. 9 J, 12,5. Beko etong di dalam beko itu. Kontan? Yo, cigok se setek tu. Ndak nampak tumpuk ah. Iyo. Nah, bantuak itu ambo. Baa kok Pak nio Pak mambali rumah ko? Ambo mancaliak rumah ambo ko kan kurang strategis. Iyo. Ha, tapi kalau ambo bali rumah ko ciek lai, jauah labiah apo, fundamentalnyo bantuaknyo. Rancaknyo, dipandang dari jauahnyo rancak, dicaliak dari dakeknyo rancak, gitu kan. Tapi kalau bantuak kini ko, bantuak cik kambiang maungguak rumah ambo. Oh, bia spordonnyo duo rumah Apak jo rumah ko. Spordon ko anu, umpas. Menyatu, eh? Oh, ya, ya, itu, itu. Oh. Wah, rencana ka iyo, agak saminggu lai, rencana ka pulang abih ka kampuang lai. Jadi, jua tanah rumah ko. Ambo alun takilek dek ambo lah takeramik ambo. Iyo. Lah jaleh. Jadi, iko Pak bayia kontan lunas sakali? Kan lah nampak tadi tu? Nampak tadi tu. Lah. Bara labiah ko tasuduik tadi ko masuak ko. Tu labiah tu mah. Nah, bantuak itu pulo inyo. Iyo. Nah, awak di sampiang batatangga, silaturahmi awak ndak ka putuih, walaupun rumah iko lah ambo bali, datang-datang jo lah kamari. Jadi, Pak. Nah, walaupun sekedar lewat, cuman muko kan. Iyo, Pak. Nah, itulah, baliak lah ambo dulu. Hah? Nah, jadi, tarimo. Surek-surek, ah, segalo macam. Surek bisuak se pagi jam 7 ah. Nah, sabab ado, masih ado urusan lai. Tentu dicari dulu surek kini tentu lamo. Iyo, iyo. Nah, itu. Dah, isi, Bang. Ya. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Deh, capek lah duduak dah. Ko bara angin ni kini lah rancak dah. Lai namuah godok dah? Ambo lah godok dak ka namuah dia. Urang bodoh. Ondeh lai godok nan dulu je kiro lai. Tu namuah se nyo lah lasah wak maluanyo tu. Bagi panjang set tadi tu lah iyo tu. Oh. Pokoknyo rumahnyo, jalan inyo, sagalo macam itu tu lah awak. Nah. Ti duo kali lipek dek awak. Nah, urusan nak jo godok lah salasai. Tingga bisuak hari Rabu, tanggal 4 nyo lah pindah dari rumah tu. Oh. Nah, tingga urusan awak jo pemerintah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Ah, yo. Ah, tu kok petugas saya pelebaran jalan. Oh. Yo. Ah, sertifikat, sertifikat rumah. Sertifikat rumah urang. Yang lah awak ambiak. Dua. Ko ka manyampaikan kabar gembira, Pak. Ah, yo, yo, yo. Pasti menunggu awak, kan? Iyo, iyo. Ah, iyolah. Nak lalok kami dah. Iyo. Ha. Soal yang jalan tol. Iyo. Kan peta lah sudah awak dibuek. Jadi, jalan ko kan luruih siko, Pak. Ah, kan? Iyo, ka rumah Apak siko. Rumah Apak siko. Iyo. Apak siko luruih. Iyo. Ah, bakelok kamari saketek. Ah, gitu. Berarti ndak kanai rumah Apak? Lah, indak jadi kanai rumah Apak nah. Itu kabar gembira yang awak sampaikan, Pak. Aneh. Wow. Wow. Apa kok, wow? Wow. Astagfirullah. Inyak lah manggadai, lah manyua. Tu umah urang muko ko lah babali lah dek inyak. Neh tu baa caro lah itu. Itu tabungan anak lah baambiak ka sekolah bagai sagalo macam lah baabih-abih inyak. Onda ndak ado lah itu. Di mano kok bali rumah urang? Eh, tapi kecek Apak patang kanai rumah si Godok ko kanai dek jalan tol. Itu kan urusan awak samo inyo, mangapa sih manalangi Apak cari mati namo nah. Ni udah iyo lo deh, man. Batua lo pasti lah, Pak. Alah pasti, cuma kecek desainer, eh. Itu kan dikelok-kelok saketek, kalau lurusan beko ngan. Bah, ndak lurusan kamari tu kanai rumah Apak. Itu ndak tahu awak, Pak, ah. Iko, ko cek desainer, eh. Wow. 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 Harusnya itu kabar gembira, Pak. Harusnya, Pak. Ndak kanai. Kok kabar gembira, nyak lah baabih-abih, lah bagadai-gadai sagalo macam. Ndak kabar gembira. Ndak ado lah itu. Wow, nei. Ya Allah. Permisi, Pak, Pak. Apa lah, Pak? Tu balapeh tangan sia, Pak, waktu itu? Baliak, Pak. Itu ah, baa caro awak lai lah, baka awak lai ka? Ah, baa caro anak sekolah lai. Baa caronyo lai ko, jo awak makan, jo awak maanta anak sekolah, di ma awak tingga lai? Ah, duo rumah tu ah. Ti nak ado rumah duo, ah, guno. Ah, suruah anak ngonis tu. Hah? Inyo astaga, apo sih inyo suruah, suruah anak udah lah di situ, ah. Bia kami siko jo anak. Iyo, kalau 3 tahun umua anak, kalau baraka itu lah pandai. Jadi, dia siko. Alah tu kompor nyo biko. Iyolah, jatuah lah, lah kanai awak namo lah. Lah kanai. Assalamualaikum. Salam. Bagi duo, nak? Hah? Bagi duo? Iyo. Kalian gas, weh? 9 juta nyo ambiak sameter. Aturan sajuta satangah, iyo, jadi 9 juta. Yo, iyo, main politik. Bara ko, Pak, dulu, Pak, bali sameter? Iko sameter dulu 16,5. 16,5? 16,5 juta. Tu malu, Pak, namo nah. Dari siko tanah murah siko dari. Dah tinggi. 16,5. Hah? Sajuta 16,5. Ado boyok nyampuk. Oh, jalan tol, wah. Kalau ndak ado jalan tol, ndak mungkin ndak sarupo iko. Nah, ndak mungkin ado upaya awak untuak iko kalau ndak terjadi, ya, pambuek jalan tol pemerintah. Oh, iyo. Iyolah, ndak marah. Tu alai lah. 9 juta nyo ambiak sameter. Aturan sajuta satangah, iyo, jadi 9 juta. Yo main politik.